yintoni? How did young wives come to be? Hallelujah. Okokuqala, young wives, it's in the name. Young wives movement. It is the movement of the Holy Spirit. Hallelujah. It is the move of the Holy Spirit concerning his children. Hallelujah. Amen. It's the movement of the Holy Spirit. How did young wives come to be? Ubawo wayityala le mbewu ka-young wives, uMama uDlomo. Une-background ke uMama uDlomo ye-SCO. Yena kunye nomyeni wakhe. They used to be part and parcel of leadership. Ye-SCO befundisa abantu abatsha ngokuzigcina ebutsheni babo bengcwele. Hallelujah. Amen. Ekuhambeni kwexesha ke la youth babeyikhulisa kwi-SCO yafikelela naye exesheni into yoba bayatshata. But ke ngoku imfungo apho izoba khona bebengayazi uba kuhlalwa njani emtshatweni. Besiphethe isikolo sobangcwele as a single person, but emtshatweni isikolo sasemtshatweni kangangoba i-divorce nakubo yayinachaphazela. Wazothetha ke ngoku ubawo uMama uDlomo ngo-2016 ngomba ka-young wives. But we know mos uba uthetha in-part uthi mhla uyamxhuvisa nje apha kusakhona abengathi uthule kanti ulungisa something. The first conference ka-young wives was 2021. Bebahlanu qha abantu. Hallelujah. Amen. Ake siqhobele nje loo ndawo. Loo ndawo nje ngoba kale bahlanu if bekusithiwa i-anointing kabawo yithe double portion befamba apha siba 160. But noba sibangaphi namhlanje. The grace of God. The purpose of young wives ukuba masifunde the biblical way yokuhlala emtshatweni. Ikhona i-agenda yasemhlabeni ngomtshato, but thina sifuna the agenda of God ngomtshato. Because apha emhlabeni kuthiwa thanda lo uthanda wena noyino. Uba uvisa kabuhlungu umvisa kabuhlungu okwakhe ayikho ke elizweni. That is why i-divorce means, because ithi oluthando lwasemhlabeni lithi if akakwenzi kakuhle phuma tshomi apha. But the word of God says I hate divorce. Hallelujah. That is what the Lord intended for young wives. Mission ka young wives, the vision ka young wives, into yobana imitshato, let Jesus be the center yemitshato. Hallelujah. Amen. The hope yemitshato engcwele futhi emnandi ibuye. Because abantu bane-concept yoba akho kwanto kuba ubugwaqi. I'd rather be single, ndikhimali zam, but uba uthi kumandi emtshatweni if you do it my way. Most yethu singene kuba sithanda umfana. Kanti uba webeyazi uba unenye iplan engapha. Uyayiva? Ngapha komfana ebekuloba ngaphakathi. Awungaphakathi sabona uba hey, this is bigger than what we thought. Because if families, they are the smallest cell of the church. Inkonzo iqala phakathi kwabantu ababili. Ikhule ke ngoku inwele. That is what young wives is. Ibhaleke inothi ke bathandekayo izinto ezenziwayo apha ku young wives to ensure lo mission nalo vision. Sine counseling sessions zenziwa nguMama uDlomo. Xa bangaba umuntu ufumaniseka into yoba iyanditya andikwazi ukunyamezela, I need to talk to somebody, uMama uDlomo is always available. Those sessions are free, akacharge. Ayocawa young wives. It is not a church. It is the move of the Holy Spirit. But we understand that ezinkonzweni akukwazile kula program yela xesha ukufikelela kuzo zonke izinto. So uba is paying a special attention through young wives kwamakhosikazi because siyalimala siyalimazana emitshatweni. Young wives une-online prayers. Siyathandaza azange samvula unyaka ingekho online prayer. Kukhona i-workshops kwa young wives. Because i-vision mos uThixo ibeke emntwini oyi-one but because the vision is big kufuneka uyofikelela, meaning kufuneka sithathe njengoba silapha sibaleke nayo siye nazo kwiindawo zethu. So kuba khona ii-workshops apho sifundiswa khona ke ngokuba what is young wives, so that xa umema umntu masambe banise ku-young wives akuze kwenziwani apho yinto yabantu abatshatileyo phelele apho. I-workshop ke ngoku uyaku-understand even wena le nto ubungayi-understand about what young wives is.
Sine seminars such as this, as setups in Olhlobo. Sine conferences, conference yethu iba kanye ngonyaka ngoDisemba. Kulapha kwesihlala nabayeni bethu a bigger environment. Sihlala nabayeni bethu ke ngokuzeza ila closing function yonyaka. Sibe ne outreach. Njengokuthi xa wayiqala apha eMonti, ayisekho seMonti kuphela. Inwenwili kukho King Olibode oKokstadi iyahamba eUdutywa Butterworth iyahamba ze-outreach ke ezo apho sifikelela khona nasezilalini ne leyo into i-outreach mhlawumbi uhleli apho uyazibuza uba ndingenza njani manje ukuze ifike phaa endlini iyawufika ngawe mntasekhaya. You can speak to uMamundo uthi ndiyabawela uyakwazi aze kuloo ndawo sizawuyofika ngegama likaYesu. Amen. We have Facebook and as pictures sibahle kangaka sizazifumana kwa Facebook ne-teachings, i-recording teachings bakhona Facebook, ukhona ku-YouTube, yonke ke ngoku le nto sizayifunda apha excluding i-testimonies izawuba khona pha ku-YouTube. Ukhona kwapha ku-YouTube i-program engu-Real Talk Real Lives, Real Talk with Real Lives. Uba wonke uyitransferile also ikhona ku-WhatsApp, amakhosikazi akhoyo ku-WhatsApp. Sino WhatsApp siyathandaza every morning, uba kwi-morning devotions every week. Siba ne-fasting ngolezine, sine-Bible study, sibe nana-Real Talk. I-Real Talk ke ngoku sisusa ii-feathers ezi. We go into the nitty-gritty yasemtshatweni. Yabo asigeneralize ke ngoku sithi hayi uthi ubawo no-divorce ube wena uqonda uba zayi-avoida njani. Ulapha ke ngoku sithi go deeper into umba weemeko zasemtshatweni. Thithile siba nayo ne-retreat, sometimes silale okanye sikhembishini. Hallelujah. Ithi ke ngoku i-question elandelayo, how has Young Wives impacted mna as an individual? Because siyi-society sisonke. Bangcwele, andifuna uba mde because I'm not part of the testimonies, but what amazed me, what amazed me, okay. What amazed me, I thought it is there for into yomtshato. But njengoba kusithiwa it is the move of the Holy Spirit, umoya engcwele uhamba phathana khona and ungondlela zaziwa. Not only did God work on my marriage, wagubulula ne-traumas zangoku yanamntana ndilapha kuYoung Wives. Not only did he fix the brokenness of the past so that I can be a better version of myself emtshatweni wami, but wagruma i-ministry. Hallelujah. So fully in the true sense, Young Wives is the movement of the Holy Spirit. Umoya engcwele wenza le nto afuna uyenza kuwe. Young Wives, personalized, customized to every young wife. Amen. And kule nto ithi young wife, mhlawumbi unomntu omaziyo une-50 years emtshatweni ungathi ungafama aka-feature-ish. Young wife, it has nothing to do with the age. Uba young wife, xa ungekayiqondi uba u-expecte ntoni kuwe in your marriage. Uyakwazi uba ngumfazi omkhulu ukunyaka wesibini wasemtshatweni because uthixo ukupheke msinya. Hallelujah. Yeah. So laa nto abantu baye bathi xa besithi xa usithi young wife ndandinema indodakazi yam, wathi uhayi kaloku mntana mntu mdala mna kudala ndabasemtshatweni. Oh Nkosi yam, the way ungabhenefitha ngakhona. So naxa sichazela abantu ngo-Young Wives, it's not about omakoti abathwele ikhetshemiya naba bane-26 years. Kuba ngaba there's something God can do in that marriage, and 100% of the time there's something that God can do in your marriage to improve you and situation yasemtshatweni. So nibambene abantu ngomzimba nganakha ne-directors zenu asilapha sizibeka phansi ipost siyalela siphuma imifinya ukuthi sisaphi because uyakwazi isisibhedlela uyi-rehabilitation center, siba ngamageza kamoya engcwele apha, sifika nezigulo zethu zakamoya zasenhliziyweni zasengqondweni sifike silapheke ngegama likaYesu. Ndiyam-appreciate uMamundo kakhulu. I don't even remember ixesha endandingamazi ngalo because uvele wakhawuleza wangumama kum ngespeed. One other testimony wayofika kum emsebenzini. That is how good God is. Sentsho uba le ministry uyibizele. Wayofika emsebenzini kum washerisha itestimony yakhe yena ngeyakhe upbringing, kanti uThixo wayemthumele into yoba makazobangula
inhlungu endandicinga phama ndigqithisile about indlela endalela ngayo emsebenzini ndise-front desk. Sendisho uba umoya ingcwele uphephezela apha athanda khona. Again, silindele uyofika kule ndawo kuyo, sizawufika ngawe kula ndawo. Please, uba ngaba ndiyafuna siyofika apho nikhoyo, tell uMama uDlomo uba ndingowase-Cape Town, ndiyabona niyofika siyofika. There is no limit because sibetha ngebudget kamoya ingcwele singayofika nto zakuthi. Hallelujah. Glory to Jesus, siyabonga.